Allah sáde añáráre, añárar murubbi ókkol, zendilla añárar foilla tukurar báiyain, nizor mar feçor báiyain dekte añárar kúci lage. Aijja sáde fúañti ekkán zagat dol ói hána hái, macállah, koumor báfa sinta raikte gori fari. Yián beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Dilor mazé beci tamanna accíl, céce nizor koumor bútottún hodún manúic Allah ye bála gorí hoóñtte decólla báfi indén hoi. Aijja beca beci kúci lage. Añárattún ekkán dec asé de manúic, wotón asé de manúic, mori ar háñce háñce utar bilding ore sai ar hoilla, holla beha gorí felir. Añárattún ekkán dec asé, wotón asé, beci cúndor wotón añárattú asé de yián. Kintu ar zonor féçe aiyóre añára ar zonor bilding yián dekí, yián keéngorí banaiyé de yián, yián morot hona, héndilla ekkán añárattú nái yián. Kintu héndilla ekkán jinis yián faito sailé kessú nizottú mehénnot gorá foré, juddo-jehad gorá foré. Dec hín dor mazé, itihasor mazé bout zonottú fúinni de, fattór accíl, meçi accíl. Tóile hínoré yó kessú koume, kessú báiyainde hínoré yó dóre, ki nam hoó de, juddo-jehad mehénnot goríyaré, ki nam hoó de, kessú báiyainde mehénnot goríyaré dec hínoré banaiyé, ki nam hoó de, aijja tarár koum long time foijjonto, 200 bosór, 150 bosór aijja tarár koum ziyán hondilla cúke cántiye soler. Tóile aijja sáde añára Toi alhamdulillah, aijja dec híno añára endilla itihasor mazé fúinni de, yáni oinno oinno dec ókkol, yáni itaráre zendilla uggúa jamiya goré endilla ariya, jamiya to dón óile to hoddé hoddé endilla dec. Aijja fura duniyai, fura duniyaiye itaráre murubbi manera. Kiyólla iín hodún murubbi ókkolor, iín hodún itarár ziín murubbi ókkol giyé goi híinor mehénnotor duara aijja dec iín eddúr torki óiye de. Aijja zodi añára zodi beggúne mili zuli ar zodi nizor decólla, nizor wotonolla mehénnot gorí de óile, incállah Allaye añáráre monzile moksud foóñsaibo. Añárattún ekkán incállah endilla dec asé. Añárar yador Arkan, ó báiyain, añárar yador Arkan, añárar yador zai Arkan, tor dóilla cúndor zaga nái duniyait ar ekkán. Añárar yador Arkan, añárar yador Arkan, tor dóilla cúndor zaga nái duniyait ar ekkán. Añárar yador Arkan, añárar yador Arkan, tor dóilla cúndor zaga nái duniyait ar ekkán. Tor zobinot lak lak manúic óiye foida, tor zobinot lak lak Ruáingga óiye foida. Ói tor fiçorottu dhoóñr ói aiccí añárar bafdada. Tor ador yián sini faijjí ói bade zuda, tor hókkanore añára gorí no farir ada. Tor meçi loi banaiyé Allah, tor meçi loi banaiyé Allah añárar háiyagan, tor dóilla cúndor zaga nái duniyait ar ekkán. Adoror Arkan, añárar yador zai Arkan, añárar yadoror Arkan, tor dóilla cúndor zaga nái duniyait ar ekkán. Tor zobinor ful bariza mosjid madrasa, tor zobinor manúic duniyar basa basa. Tor zobinor ful bariza mosjid madrasa, ói tor zobinor manúic duniyar basa basa. Tor zobinor tel ges duniya zar besa, tor zobinor sairó dhake doriyar hasa. Tarain loi bati di faribo cúnar Arkanan, tarain loi bati di házai raki fajum cúnar Arkanan. Tor dóilla cúndor zaga nái duniyait ar ekkán. Adoror Arkan, añárar hoilar tukurar Arkan, Ar dujahánor ekkán, tor dóilla cúndor zaga nái duniyait ar ekkán. Tor zobinor nam asé duniyait mochúr maruf. Tor zobinor nam asé duniyait mochúr maruf. Tor nam lekí raikké añára loi fañs horuf. Fañs horuf sai sai bafre Amerika, Yuruf. Tor hefazot goittó diyé Allah alekinor guruf. Tor bukottún zuda ói zai, añára tor bukottún zuda ói zai, no fari cánti gan. Añára tor bukottún alok ói zai, no fari cánti gan. Ó tor dóilla cúndor zaga nái duniyait ar ekkán. Añárar yador Arkan, añárar yador zai Arkan. Tor dóilla cúndor zaga nái duniyait ar ekkán. Assalamu alaikum.